Kardom Nilimonjorong Pipi Pinibirta Arjuponitha Uttor Borbil Police Outpost ke Parlo along Ahir ing Tangrak pen gari kachingkoy. Jangmi poni phai khre pho arni ajo por phai kep apor malom Uttor Borbil Police Outpost ke Parlo. Phuloni pen langhin adak Phuloni gaw along ihum I10 AS01 AK 1507 agari Ahir ing Tangrak pen kachingkoy pon. Labangso kachingkoy pon ahut inota kithi ke jang abi pon lang sitami munit atum abang adima klong pen ke kat et ajok munit atum aphana bangki pherang ke atum kahumri dam ahut an sitami tangthek pon un edetlo aphitu Uttor Borbil Police Outpost atum arjulong si adima klong an palidun pen kadu kawe alam sitami police atum si chepari teng pondu Phuloni pen oroning tikathar Karbi Anglong News. Ingdeng ke thom phangchu nokhum isi phusar phisar aphan kachingduk pon. Mohamaya constituency ke parlopon kasochan langkiding phangcho arong aradatum chingrum pet pen phusar phisar aphan kachingduk aron kedamtang ningkan suri hinira trade roxy aningkan pen pangcheng ponsi pini arni an ingdeng ke thom phangcho nokhum isi phusar phisar aphan kachingduk aron kapachok pon. Karbi aron barim ke kroy aradatum lake hako pen kaparon pon ateng pen ingthum pon bomsi pirthe pen kachi otang atum mate arnam arni ke plangdam tang atum aphan tirim che thok ponsi phusar phisar aphan kachingduk aron atang ingthum ponsi kasochan langkiding phangcho arong arat atum sitami phusar phisar atum aphan thokjer pen chingduk ponsi pini arni an ingdeng ke thom phangcho nokhum isi phusar phisar aphan kachingduk aron pachok ponlu Bangso kachingduk pon lake karlitang lun phangcho lapen karlitang kati tiron pi atuma phansi rong isi aradatum chardom chardi ponsi hirjumi johang ponlu Bangso ingdeng ke thom phangcho nokhum isi phusar phisar aphan kachingduk aron kapachok pon along ningkeme pen kacheradun abangphu rolen teron rustom phangcho sing phangcho atum aphan langkiding phangcho arong aradatum kachoro lapen kurwangthu pipajer pon Bangso kachingduk arani rong asar babu phangcho sorkari gaubura dhorom phangcho mekar asar babu krola pen chinthong asar babu teron anparta rong isi aratatum chetong dun si ing samjin pen pachun pon Ingdeng inkoraisi hemphu so dhorom karcho amai ke paman pon Nijang Karbi Anglong lakhai si duar amla constituency ke parlo Borkok ME School pathua klam along nithom aparman jangmi poni phai krepli krepho lapen kretrok arni pen ingdeng inkoraisi hemphu sot dhorom karcho amai peman ponlu labangso amai kijutsi arni along adap penang anapor pen rat amai pisitami peman pon labangso rat amai pi along general secretary Dhoniram teron pen mai ke phalam thi pachini ponsi meipu boron sing lek thia phan mai pachari pon Labang swamaya long alohiaman pen duar amla pen kache toidun em Prabhat Chandra taro rong asar pen chenglok penang an ke the kiding atum chetong dun si mai mesen pen pachun ponlo pusi pherang kya thengno nang pachini dun Saran kadang bong kun keme mesen reality value kecil on di Islam lu nak keme doan pen khai jati ang di la sobang labang sikan sono la solong sodicu pudo Soricu ke lagi anu karena makrang ke lo soricu men masih sodrom pe plang lo soricu pura lagi sodrom nahan pan kardom ada di pe cok pensi pulo angbong lo tum ana mapan kardom ada na di pe bangare ngelo watung lapen la solong bang ni tum ahok lo Baro lo nangkaceria ho ricu hala soricu ke pukan ne pe bang tuji karya khai pan angri ang donang pe doji rengdo ini pe doji pu Lasiri tum la shortboard kan kono chalo litum ta arna manilam jathan ang du beti la pen rengdo ni de lasila solong ni tum non along ni long ni do an pasitan ni tum babang sorom ke ke yang kuarna macor ke deng budo la arna macor ke deng an ke along ri je plak le pen hemang ta receiver son si theklong lo lasi unity bang ke pala la pen dak kheng thur theklong lo lasi rengdo ni ta long theklong lo Nilipat ko ora tanta kapal bang isa birta kinelo karya khai ta chongwai kroilo kolo soron bang manang li klemji chorki chop ba koi baida chot pen lama klemji lasi ningang lo bithe kapre ka doron rim dun dok so bithang hem khumukrang ape plang vek so chok ape plang vek karya khai long ke do porom puthia teng bensa song sare jo anom na sun Orang kirim do utahai ahok peke itu ahok lo karya khai ke haku pen la poson kala khai sondra kurusar inu timan bet pen itu hanang ke thanjir abejar posi karbi tung ke aku tin pen ahem bang aling si arna macor pregja mamasi
Sita. Lahai dhorom bu bang ya Hi awde dai ni atung. jung pen hemang tar ka Karbi pemi phang opran ke ka kong pemi ke bang mong klem ajoi. reblo sita religion bu Ada bang ya phit awde adong wi chode. religion ma beda posi Anong wit suri phit suri adong kana wit ningkan phit. nikela poson si bang bom lo Ama si sini tongke karbi heng tebe po bang tamang rong budak lo. rong hari puci pusita Lape kace phia to ka. ke dokumen long ke Apana hindu si hi kita dai ni atung idolo. komalo ni ke Kosong so ni. alam chini pen aku ning Ase dok songsare aku jua hak korte. dhorom ka ve ke pote aku Pe kristian phiri jo dong phan pulo, kristian ni dong phit hello. komane ke kristian Ni ning dok karbi de ka si phit ko hello. ame kang chu selam Apana chu hi dai ni mane ke ong. kimon poda selam lo mane jo Lasi. ju ko lo lasi ame king bob krok lo Pe phiri jo bang ini pulo. tong ahok Pukali sakit hen kang puli sedang jo. cap ka beda posi Nang ngoi ini tong ke la karbi tong nang. ongre lo Lata ahok ate molong Karbi mo ka pagante ba thibet na ina. kalau bangso a prinsip Nang kuma hinong. akija aku Hindi sa na si daw choklim sam, pote along mata sam. kandak si citiru po mo ani siya Pangwui pen. ini tum Karbi ka pola ba mabe phan anu ka phit pre no. pon alam abe kumat si ahok ma choklim ma Lape. bang solong si mo muni tum Rong phui chor long ringi chor. Phit no. Khawar kwan si Ame besi kadung no parjon. opini da khawar ke Pulote. an si chitong lo Karbi along ka ri ba ka longri pulo kang pa. chim ke lada karbiang long Kon alo monun elo chim chong chun long elo. khang amri lumbajong Ahok ma. karbiang long Pula si pen hen abhere puli jo agar lason thot district phit pen no. la bangke besonat district ma sunitpur district benang kitong lo